ras selamat wari Minggu, senina ras turang kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Erkiteken situasi pandemi Covid si terjadi seh paksa enda, e maka ibadah i tengah-tengah gerejanta tetap denga silakoken secara virtual tah pe online. I bas benak kebaktinta, mari sidenggehken piga-piga penekanen momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta i bas wari-wari si reh enda. Si pemena, pembinaan warga gereja. Katekisasi reguler ibenaken i bas wari Minggu tanggal 6 September 2020. Erkiteken situasi, maka katekisasi enda ilakoken secara virtual melalui aplikasi Zoom Meeting. Anakta si ikut i bas katekisasi enda e me si pemena, Marcela Inesensia Sitanggang, si peduaken, Patricia Mauren Salsalina Perangin-angin, si peteluken, Christine Yovita Emledi Perangin-angin, si peempatken, Jenny Angel Salsalina Beru Tarigan, si pelimaken, Theoni Yafa Emia Ginting. Man bandu orang tua, gelah ipesehndu man anak-anakta enda kerna jadwal pelaksanaan katekisasi enda. Si peduaken, GBKP Runggun Cibubur nehken selamat ulang tahun man bandu senina ras turang si berulang tahun ketubuhen i bas periode Senin 24 Agustus 2020 seh 30 Agustus 2020. Si pemena, Birman Tarigan tah pe Bapa Angel, si peduaken, Robinson Karo-Karo Kacaribu, Bapa Dame, si peteluken, Marina Agustin Kusuma Dewi Beru Bangun, Nande Virginia, si peempatken, Virgo Bangun tah pe Bapa Jordan. Momo tah pe warta jemaat secara lengkap banci sinen i bas momo si enggo i-share i bas grup WA Info GBKP Runggun Cibubur. Masuk kita ku bas kata pengaruh, ku bas kebaktinta. Turang ras senina, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Dibata si jadi usihen orat nggeluh man banta. Biak Dibatanta e la erngadi-ngadi ngukurken dingen erbahan si mehuli nandangi doni enda. Itepana kita sentudu ras tempasna, dingen iaturken doni enda i bas kiniulin seh maka sikap kal jadi inganta ras-ras ndalani kegeluhen. Biak Dibata e me jadi biakta guna njagai, ngukurken ras maba kiniulin nandangi doni enda. Arah kebaktin enda, ate Dibata mpersingeti kita ulihi kerna orat nggeluh, gelah kita ncidahken budaya nggeluh si mehuli, subuk i bas cara rukur, pengerana ras perbahanen si bali ras biak Dibata. Senina ras turang, asa bancina kerina perpulungen iundang kami radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 321, bait si pemena ras si peteluken. Sembahlah min Tuhan si mbelin, endekenlah min ende-enden puji. Tuhan Dibatanta ingan cicio, sembahlah Ia, ola kita menggo. Seh kal ulina penjaya mandu, terang ras gelap e nuduhkenca, udan ras lego kerina kap ndatkenca, kuasa kekelengenna mbelin tuhu. I bas gelar Dibata Bapa, si jadi ulu orat nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus, si jadi usihen geluh manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren guna mbangun kegeluhen si mulia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbahanca ia keliamen. Markus 7 ayat 23. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 323, bait sada ras si peduaken. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menang ras senang. Tadingken si jahat, olangi dosa, ukurndu meciho, la ercinengga. Pake kebenaren, geluh bas terang. Ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menang ras senang. Perpulungen nikelengi Tuhan, enggo banci kam kundul. Mari kita bengket ku bas responsoria, pujin man Dibata si jadi usihen orat geluhta. Dibatanta nuduhken uga orat nggeluh si mehuli man manusia, si teridah arah rencana ras perbahanenNa. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. IpesikapNa doni si rontang jadi mehuli, iaturkenNa pe perdalanen wari, suari ras berngi. ItepaNa sinuan, rubia ras pe manusia. Ibahan Dibata doni enda metunggung kal jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita tudu ras tempasNa, dingen idilona pe kita jadi temanNa pekena-kena doni enda. La ipelepas Dibata manusia nggeluh sisada-sisada. IjujurkenNa man manusia teman nggeluh dingen kade-kade, gelah lit inganta nehken keleng ate, nuri-nuri ras megi-megi, gelah lit ingan manusia nampati ras pe si nampati. Andiko, seh kal ulina perukuren Dibata. E maka, pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Pujilah Tuhan erkiteken enggo ituduhkenNa orat nggeluh si mehuli. Tetapkenlah i bas ukurta maka kidekah kita nggeluh, la kita lupa perbahanen Dibata man banta. Turikenlah dingen ajarkenlah e man anak-anakta ras man kempu-kempunta, gelah turah i bas ia biak nggeluh si mehuli. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, nandangi perukuren ras perbahanenNdu si erbahan nggeluh kami mehuli, sabap e me jadi usihen orat nggeluh man kami. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 296, bait si peduaken ras si peteluken. Nggeluh si tatang-tatangen, kita radu megegeh. Nggit kita ngalemi salah, pusuh dame meriah. Erbuah kata nisuah, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuah, bas kita anak Tuhan. Mediate ras mesayang, si muli ula sungsang. Tetap si ajar-ajaren, la si togan-toganen. Erbuah kata nisuah, bas kita anak Tuhan. Erbuah kata nisuah, bas kita anak Tuhan. Kinilangasupen manusia nggeluh i bas perukuren Dibata. O turang ras senina, enggo ituduhken Dibata orat nggeluh si mehuli man banta, alu nepa kita mulia dingen mehaga. Adi sisiksiki pusuh ukurta, enggo nge ndia perukuren Dibata e si ngkuasai perukurenta? Bengket kita ku bas paksa teneng. O turang ras senina, adi Dibatanta la erngadi-ngadi ngukurken si mehuli nandangi kegeluhenta, kuga nge ndia ketutusenta njaga dirinta gelah kita tetap ngukurken si mehuli man temanta manusia? Bengket kita ku bas paksa teneng. Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata i bas ende-enden arah Kitab Ende-enden nomor 292, bait sada ras si peteluken. Manusia enggo erdosa, meluat mekelesa. Pusuh labo lit damena, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, ikutkenlah katana. Geluh pellin baru ina, rembak kita ras ia. jabunta. I ja pe la malem ate, disirang ras Dibata. Begikenlah pendilona, usih perbahanenna. Sampati turang senina, dame senang ukurta. Perpulungen ikelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita tedis. Berita pengalami dosa. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap. La pedas Ia merawa. Ia dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta. Labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenta, nina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Erpalasken Masmur 103 ayat 8 seh 13. Sipuji Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemiNa, alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 402, bait sada ras si peduaken. Perban kekelengenndu, tebusindu dosangku, alu mambur darehndu, geluhku jadi mbaru. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu, Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Kekelengenndu, ibabaindu dalanku, ku dalan kesenangen, gelah aku terkelin. Asa ngasup gegehku, kuikutken katandu, Yesus, Kam si perkuah, kupuji ras kusembah. Perpulungen ikelengi Tuhan, enggo banci kam kundul. Seh paksana kita ngogeken Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Kitab Perjanjian Lama nari, Kitab Kuan-kuanen tah pe Kitab Amsal, 22 ayat 22 seh 29. Enda kari siogeken secara responsoria, benaken kami kari mulai ayat 22. Mari sipesikap Alkitabta, Kuan-kuanen tah pe Amsal 22, ayat 22 seh 29, bagenda Kata Dibata. Ola rugiken kalak musil, erkiteken kam ngasup engkuasai ia, dingen i bas sidang pengadilen ola rugiken kalak si la meherga. Tuhan kap si mbela perkarana, janah ngancam kesah kalak si ngancam ia. Ola pertemani kalak si pedas naik darehna. Iusihndu denggo ia, jenari lanai kam ngasup meneken kebiasan si bage rupana. Ola erpadan nggalari utang kalak si deban. Kune la kam ngasup pegalarisa, ingan medemndu pe ilelangna. Ola kal cuba-cubakenndu miser baleng si enggo itetapken nini-ninindu. Pernah kin idahndu kalak pantas ndahiken dahinna? I bas istana raja-raja kap ia isuruh erdahin, labo i bas rumah kalak biasa. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Turang ras senina, sope kita ngoge ras megiken Kata Dibata. Mari dage sipindo pergegeh bas Dibata nari, gelahna kerina kai kari katana, banci ka siangkai, terlebih ngasup kita ndalankenca bas kegeluhenta ras perkuah ate Dibata. Mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, tuhu-tuhu meriah kal ukur kami, Tuhan, i bas keleng ateNdu kempak kami sekalak-sekalak. Pengasup Tuhan kami, bereken Tuhan man kami kerina kesehaten kejuah-juahen. Terlebih Tuhan, i bas wari si sendah, enggo ka itaruhkenNdu kami kerina anak-anakNdu, guna pulung i bas rumahNdu si badia enda lit bas mejuah-juah. Tuhan, i bas kami ngelakoken kebaktin kami pe gia lakoken kami secara Zoom. Tapi tek kami, Tuhan, Tuhan tetap si nemani kami. I bas keleng ateNdu pe nandangi kami, Tuhan, ate kami guna pegegehi kengasupen kami. Maka i bas wari si sendah ate kami guna ngorati sada kataNdu, Tuhan. Ajari kami, Tuhan, gelah iangka kami kai kerna sura-sura Tuhan. Kegeluhen kami ngasup kami ndalankenca alu mehuli. Bage pe, Tuhan, man kemahen Tuhan si nehken kataNdu, pasu-pasuNdu, gelah ia pe ngasup guna nuriken kerna kataNdu, guna ngasup ia nuriken kerna kai sura-sura Tuhan. Tuhan, endam toto sembah kami ku Kam. Reh kami erkelangken anuNdu Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin. Salom, mejuah-juah turang ras senina. Jadi, i bas minggunta, i bas kalenda emkap Minggu Budaya, sini ibuat i bas kitab Injil Lukas, emkap ayat 12, Lukas 12 ayat 13 seh kari 21. Enda ibacaken kami secara tunggal i bas mimbar enda nari. Mari dage siperdiateken kerina Alkitabta. Ibuat i bas Injil Lukas 12 ayat 13 seh 21, bagenda kata Tuhan. I bas judul perumpaman kerna kalak bayak si lenge. Sekalak i bas jelma si nterem e ngerana nina, "O Guru, katakenlah man seninangku maka erbagi kami kerna erta-erta si tadingken bapa kami." Ngaloi Jesus man bana, "O senina, ise kin ngangkat Aku guna ngerunggui kam duana? Labo dahinKu mbagiken erta-ertandu." Tole nina Jesus man bana kerina, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sebab kegeluhen manusia si tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit i bas ia, aminna uga gia ia bayakna." E maka ituriken Jesus man jelma si nterem e perumpaman enda, lit me sekalak bayak melala kal ulihna jumana. E maka rukur ia nina, "Lanai siat lumbung ingan ulih jumangku e kerina. Kuga nge ndia kubahan?" Nina ka i bas ukurna, "Bagenda kubahan, kuruntuhken lumbungku enda, jenari kupajekken si tergalangen. I je me pagi kutamaken ulih jumangku ras kerina erta-ertangku. Kenca bage ningku i bas ukurku, 'Malem atendu, o tendingku, sebab melala nge ergun-ergun erta-ertandu. Cukup guna piga-piga tahun persembahkenlah man bandu, man dingen minemlah.' Tapi nina Dibata man bana, 'O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate. Man ise nge kerina erta-erta si enggo pepulungndu e?'" Tole nina Jesus, "Bagenda me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak i bas i adep-adepen Dibata." Terjeng jenda kerna ogenta i bas minggu enda, emkap kerna Minggu Budaya. Tema si peseh man banta i bas minggu enda, emkap bayak i adep-adepen Dibata. Kerna ogenta i bas Injil Lukas enda ndai, emkap kerna perumpaman kerna kalak bayak si lenge nina. Jadi i jenda itekanken man banta uga kerna jelma kalak si bayak. Aku yakin kita kerina, kita si jenda pulung, bage pe man kam kerina, turang senina kami si lit rumah, si melakoken ikuti kebaktian secara Zoom, pasti i bas ukurndu, pasti litlah perayakenndu guna hidup layak, tah pe guna hidup lebih baik atau pe ingin hidup lebih bayak. Enda kuakap wajar nge kita kerina manusia si nggeluh gundari, pasti ia ingin mengangkat derajatna guna kulin man bana. Contohna mungkin ngayak-ngayak, uga maka lit rumah i bas taneh perantauan enda. Sebab i bas perantauan enda enggo lit saja rumah ingan tading i bas Pulau Jawa enda, enda pe enggo puji Tuhan. Enggo lit inganta tading. Galang ras kitik tergantung uga kita nikapisa. Kitik pe adi dame siakap je, dame kang man banta. Galang pe rumah e, adi labo kita sada siangkan, sada jabu, la kabo dame, bagenda ia. Ya, mungkin ngelit ka deba ya. Guna kebayaken, guna ngelitken, ya, kendaraan. Enda pe perlu. Guna ngayak-ngayak kendaraan enda pe labo enda barang si murah bage. Jadi meherga kang ia man tukuren. Jadi ras si debanna. Jadi melala kalak guna ngelitken si enda kerina, ya, macam-macam deba carana ia. Guna ngayak-ngayak, guna ngelitken si enda gelahna kegeluhenna, rumah tanggana lebih layak dibandingken si gundari. Ya, sidah gundari, terlebih bas kita metropolitan enda, lit deba erdahin e 1 kali 24 jam, bahkan lebih. 1 kali 24 jam e pe kap nuduh enggo me lanai bo lit istirahatna, enda lebih. Lit ka deba lebih e. Kitalah niku gundari secara umum, erpagi-pagi, ya, subuhlah ningku enggo kita berangkat kita erdahin kerina. Dengan erdahin melala tantangen i bas dalan kota metropolitan, macet ras kai si debanna, e pe enggo kadang-kadang bahan pikiren pe enggo jadi stres. Mulih berngin. Endam kerina guna ngayak-ngayak dahin, guna kai kiniulin kelas keluhen. Pasti enda melala macam-macam cara si jelma si ngelakoken pendahinna. Reh ninta, lit kal istilah bahasa kata, gundari, ndarami si bahasana bahasa si haram pe mesera pe halal na kadeba-kadeba. Melala gundari. Jadi, melala ka deba kalak e enggo menghalalken segala cara. Bagenda guna kai? Ya, guna gelahna kegeluhenna lebih bayak. Guna kegeluhenna lebih baik, enda ia. Melala enda. Jadi penungkunenna man banta kerina kita gundari, kam i rumah, i jenda, jenda penungkunenna. Apakah salah adi kita bayak? Enda ka ia. Apakah kita salah adi kita jadi kalak bayak? I bas Alkitab pe, mulai Perjanjian Lama seh ngasa Perjanjian Baru, labo lit katakenna, "Kam si kuutus, ula kam bayak," labo lit. Labo lit katakenna, "Kam, dahilah kam ku jah, pebelangken Berita Si Meriah, mbarken kataku, tapi ola kam bayak," la labo lit. Sidah i bas kitab Perjanjian Lama pe, Abraham pe sekalak bayak, melala asuh-asuhenna, adi sinen pe bas kitab Abraham, bas Kejadian ras kai si deban, melala asuh-asuhenna Abraham. Ayub, mungkin kisah Ayub pe sieteh, uga ia bayakna. Enggo bayak kena musil, kena bayak ka lipat ganda. Enda enggo sidah orang-orang yang berkati Tuhan. Kena i bas raja-raja, Raja Daud, Raja Salomo. Sidah jenda kerina, uga ia. Orang si mengandalken Tuhan, i bas kinibayakenna e, ia datken kedamen. Tapi sidah ia jenda, bagi raja-raja si ia, si bayak ia awal, Nabi Saul lah ningku, Raja Saul, awalna ia bayak, bage ia bertulak ku Dibata, jadi dungna ia hancur. Enda kata tersinget man banta. Karena kita ngayak-ngayak harta enda ndu, seolah-olah kebayakenta adalah hak milik kita. Adi enggo bas kita lanai banci pulah. Bage rusur terjadi bas pikirenta. Si adi enggo sidat, lanai banci pulah. Tapi ndu, adina kita merenda ndarami nurung bas lau, masuk bubu nina ndai, nunggu nurung e masuk, memang payo lanai pulah. Adi enggo seh bas, lanai banci ndarat. Enda ia. Tapi enda la bage, adi enda ndu harta si ibereken Dibata man banta adalah titipan. Hanya adalah titipan. Banci saja gundari kita sukses. Gundari melala usaha, bisnista melala, ya. Banci saja tiba-tiba hancur, yang terlebih gundari situasi si gundari terjadi bas negaranta, bahkan dunia si gundari terjadi, ya, karena terjadina virus, melala usaha-usaha si lanai erdalan alu mehuli, si biasana bisnisna berjalan, lanai berjalan, erkiteken kai, enggo kerina pemutusan hubungan kerja, kai segala. Pasok pe barang lanai lit si nukur. Jadi, enda pe ia erban saya bahwa harta si enggo lit pepulung kita langa tentu milik kita kerina. Adi Tuhan ngatakensa, enda lanai banci bandu nina enggo, lanai banta. Enda ia turang ras senina. Jadi, adi jenda siidah bagi Daud, adi dalankennalah kata Dibata, siidah ia, ya, hartana e ilakokenna guna erban rumah persembahen. Enda ia siidah. Jadi, pada akhirna ia dirikenna rumah ibadah. Turang ras senina, masuk kita ku bas kerna ogenta bagi kitab Injil Lukas ndai, enda kerna bayak si lenge. Enda perumpaman gua kalak bayak lenge nina. Jadi menurut aku, adina kalak bayak, kuakap labo lit si lenge ia, oke. Biasana si kalak bayak banci bayak, kalak pintar. Tapi jenda irumpamaken kalak bayak si lenge. Enda ia. Nang jarang nge kuidah kalak lenge banci bayak, me bage. Biasana si kalak gigih nge ia makana banci bayak. Tapi jenda, i bas ogenta, i bas kitab Injil Lukas, enda ikataken bahwa kalak bayak si lenge. Jenda lit ia dua bagian si siidah kerna ogenta i bas wari sendah. Si pertama lebe, mulai ayat 13, i jenda lit sekalak penungkunen man Jesus kerna pembagian harta warisan. Jadi sungkunna nina man Jesus, "O Guru, rungguilah kami, guna kami mbagiken harta warisan kami," nina. Uga me akapndu makana banci isungkunna? Mungkin sada hal lebe, mungkin menurut ia, pembagianna langa pas. Pembagianna langa pas. Ataukah mungkin menurut ia, pembagianna lebih galang atena bana daripada man seninana. Melala kap bage si terjadi rusur bas kegeluhenta enda. Bas ia enggo lit, mungkin seninana bagi si kurang, lebih galang kang atena si arah ia makana arah seninana. Padahal, ya, dari segi materi pe, jabuna, keluargana pe enggo, ya, bancilah kataken enggo cukup. Tapi bage bas pembagian warisen ningen, Mbiar ka nge ketadingen, sitingen dat ia. Makana enda sungkunna. Guna ngurunggui kerna harta warisen tading-tading orang tuanta. Jadi, i bas minggunta enda sekalenda, emkap minggu budaya. Kita terutama budaya kalak Karo, khususna adina pembagian harta kunina, enda kerina kita, budayanta adalah silakoken ngena secara runggu. Jadi uga ia runggu? Musyawarah. Lakokenna secara musyawarah. Tapi dundu melala kang gundari warisen enda pe dundu ersenina pe melala kang ia enggo jadi rubat. Gara-gara warisen enda pe, ya dundu melala kang, lanai siangkan melala gara-gara warisen. Orang tua engkap ndu merenda si urusaha, si latih kap si ngusahakenca guna ngelitken, enda tading ngalokenca naring, enda pe banci melala kalak rubat. Ia melala e. Bahkan banci terjadi, ya, saling membunuh pe melala kalak e guna ngelit, guna bagian-bagian warisen. Melala si terjadi bas, sidah bas kegeluhenta. Tapi kita budayanta kita kalak Karo adalah budaya ngerunggu. Jadi kita ngerunggu kita. Kai yang ngerunggu? Sidilo seninanta. Sidilo anak berunta. Jadi ngerunggu arih-arih, bage ia. La kita istilahna, adi bage ia, lanai ku senina ku engkau, lanai ku seninam, la ia bage. Tapi arihken ia. Arihken ia, irungguken. Enda me ia penekanen man banta bas guna bahwa kita enda kalak Karo. Kita lit budayanta, budayanta di bas si bagenda kita harus ngerunggu. Sirungguken enda kerina. Siarihken, uga maka si terbaik. Sada pe la lit memihak. Jadi, si enda ku si enda seri ia. Bicara la pe seri, yang penting arih ersada enda ia. Nangkapndu warisen ningen ndu orang tuanta merenda sini ngayak-ngayak harta, ya, puji Tuhan, lit kata ningkenna man banta. Melabo kap ndu min enda min man perayakenta. Kita, terlebih bagi kita kalak, kita kanggo perantauan enda, enggo orang tuanta pe merenda enggo sekolahkenna kita. Enggo ka kita lulus sarjana, enggo ka kita erdahin jenda. Bas kita dahin e pe enggo sialoken situhuna berkat-berkat e man banta. Tapi ya, mungkin lit ka seninanta, ya, rejekina ka, ya, ia ku juma ka, ia ncai ngasep misalna, la ka ia ka ngasep ka erdahin, pulpenna, ia cangkul, kita pulpenta pulpen. Dundu, sewajarna nge enda de, dundu warisen e, adi lit kin di juma, wajar nge lebihen man bana maka man bana. Enda lang, kita ka nge ateta si lebih mbue. Padahal cangkulta enggo ka me cangkul pulpen, erdasi ka nge kita ku kantor. Lit kang istilah bulanenta bage istilahna. Ia bulanenna pe labo lit. Adi la kin ndai ia erdaya page ntar si debanna, la ka bo lit bulanenna. Ndai ia. Tapi je pe kadang-kadang kita rusur jadi masalah. Nah, jadi jenda kita tersinget man banta gelah kerina masalah si enda harus nge enda pagi sirungguken. Jadi, adi sinen i bas ayat 15, jadi i bas ogenta enda ndai, i bas ayat 15 nina, jenda tegas kal nina Yesus, "Jaga dingen metengetlah maka ola kam merangap nandangi kai pe. Sebab kegeluhen manusia tuhu-tuhu labo erpalasken erta-erta si lit bas ia, aminna uga gia ia bayakna." Enda jelas banta enda. Jadi, dahndu harta enda situhuna labo e kal perayakenta bas geluh maka kita datken kegeluhen tenang. Nah, adi sinen ka i bas 1 Timotius, adina jenda ndai bas 1 Timotius 6 ayat 10, banci ras-ras kita sioge. 1 Timotius 6 ayat 10, bagenda nina, "Sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate." Enda ia, enda enggo jelas banta kerina. Sebab adi merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Aku akap enda kerina jelma adi merangap enda enggo pasti adi bas pikirenna pe lanai bo lit je kata damai. Intina, uga maka banci kualoken, kualoken bage. Lanai ia berpikir, adi enda kubahan, tah uga ia sia. Lanai berpikir e. Pokokna uga makana ia banci pepulung harte, lakokenna bage. Enda kata tersinget man banta i bas wari sendah. E kena si bagin si peduaken, enda uga si kalak jelma si ulih julmana si melala. Jadi ulih julmana melala, e makana ketika ia mengalami panen, ipikirken hasil panen e lanai siat bas lumbungna. Enda ka ia. Lanai siat. Jadi, ia berpikir, adi bagenda enggo hasil panenku e buena, kuakap lanai bo cocok kuakap e, adi kasenda ngenca lumbungku lanai siat atena. Jadi berpikir ia, maka ibahanna ka lumbung tergalangen. Padahal i bas lumbung si sada ndai pe, si enggo biasa si lit e pe, e pe enggo cukup guna kegeluhenna i bas tiap tahun. Jadi e pe labo kerisa situhuna. Tapi dendu reh ka nge enda ukurna, erban lumbung tergalangen, enggo untuk piga tahun nge akapndu maka atena untuk perpulungna e. Adi untuk sada tahun ndai keri e, panen ka ia, e pe cukup, bahkan mungkin sisa. Tapi erkiteken melala hasil jumana enda, dendu runtuhkenna, bas ukurna bage, kuban ka tergalangen tena. Labo ia berpikir, adi enda pe enggo cukup bas aku, kai salahna aku membagi? Apa salahnya aku membagi kepada temanku man seninangku? Apa salahna? Me bage ka ia. Adi si bas lumbung si biasa ndai pe enggo ia cukup kegeluhenna i bas tiap tahun, e pe enggo ia man minem saja enggo dahinna e. Asal enggo ipanen tama lumbungna enggo cukup setahunna. Engkai ka akapndu maka reh ukurna makana kubahanlah enda tergalangen? Coba akapndu berpikir kita bage, ibagiken man senina, turang seninanta si membutuhken. Pala kai akapndu pegalangi ka lumbungta? Enda kita kadang-kadang kita pe enggo cukup, tapi sidah nge temanta seninanta kadang kurang, ia. Bas kekurangen ia, la ka bo kita ateta membagi. Ya, reh ninta, ya, enda kesusahenmu nak ninta. Ya, itu kesusahanmu ninta. Padahal kita lah tidak pernah berpikir bahwa kita, puji Tuhan, diberkati Tuhan. Berekenna man banta rezeki si erlimpah man banta. Wajar nge ndai kita si sampati ka senintanta si mbutuhken. Enda lang. Silakuken ka guna pegalang lumbungta. Kita nundu, mungkin ya, bas sada bank enda enggo dem ndai situhuna. Tambah ka bank si ada, e pe enggo dem. Situhuna bank, bas sada bank si enda pe situhuna untuk hari tuanta enggo cukup. Tapi adi nibuat ningen si enda ikurangi ka bas bank si enda, berat kang siakap kadang-kadang. Padahal untuk kai e kerina, untuk kai e. Bayak kita ninta adina labo lit nanam-naman kalak nina ka, ndu, la ka bo lit mejilena. Mejile tukurndu banlah ningku mobil enda. Alphard situkur mobilta e. Agia kita ngenca das duana, kita ngenca das kalak. Kai nggak ndu malemna man jelma si nterem? Ya, situkur gia motorta, ya sintabi tah Grand Max gia kari motorta, ya sintabi kal. Agia adina guja-guja kita nterem kita ras guja, eta kita guja PJJ, eta kita guja dah ngenehen seninanta sanga sakit. Tundu enda nge ia nanam, ernanam ia man kalak. I bas kita lit e ernanam man kalak. Jadi, kembali ku budayanta. Budayanta adalah budaya ersada. Jadi, wes budayanta enda dundu, lit ia tugun senina, lit ia tugun anak beru, lit ka ia tugun kalimbubu. Jadi, adi tugun senina erkerja, jadi ketika senina nai gia si mada kerja ia, ia orang lemah, tidak mempunyai, tapi erkerja tena ntah mungkin anakna erjabu. Kerina senina-senina nai apai si lit bas ia, kerina ngikut nampati. Enda ia. Jadi, labo nina ia kalak bayak, ia, ai senina be senina, ai engko saja nak, la ia bage. Jadi, sieteh senina nai erkerja, lit bas kita si sampati. Istilahna bagi kita bahasa Karona dundu, ngeripai aku nina. Jadi, kerja e banci dung alu mehuli. Mejile kerja e, si mada kerja e pe la ia kekurangen. La ka ia kutangen, ge. Tang dudu melala kang bage demi gengsi sada pesta e, ia ngutang kin ngutang bage ka ia melala kang. Utang je, utang je, gelahna lakon e idah mejile. Dung lakon e, enggo melala mendayanken, melala kang. Tapi kita budayanta la bage. Kerja nte si bahan ia kerja si mbelin, kerja si ntengah lah ninta. Kerja e dung, tapi si mada kerja e la lit utangna. La lit man tutupen kekurangen i bas pesta e. Erteken kai? Kita kerina senina, ngeripai, ersada ukur, ersada arih guna pepulung, guna gua makana pesta ndai erdalan mehuli, la lit si utang si mada kerja. Enda ia. Jadi contohna misalna bagi aku lah ningku erpesta, kebetulan aku mergaku Karo-Karo situ. Ya berarti kerina bas sanga pesta e kerina merga Karo-Karo, labo Sitepu saja, kerina Karo-Karo, em kap tugun senina, kerina arih-arih, kerina ersada, guna uga maka pesta ndai dung, maka kerina biai ndai dung. E kap kerna cara ngeripai. Enda ia budaya kita kalak Karo. Ngeripai. Ngeripai ndu senina e meteh. La jelma teh jelma si nterem. La kari dung kari lakon e, sekalak ngenca nanggung bebanna. Maka nterem kita ersenina ning ndai, tapi menanggung beban e kita sekalak, la ia bage. Mana bagi tugun anak beru pe, uga pe anak beru e ia istilahna bayakna ndai ia. Adi tugun anak beru ia, tetap ia nampati kuna ku dapur. Kelo kari ia, aku kalimbubu, tapi erteken aku ni reh pake Alphard, ia kundul ku tengah, bas amak mentar. La ka ia bage. Jadi, sioratkenlah orat tuturta, budayanta kita kalak Karo, secara uga pe kita jorena kegeluhenta bayakna, adi tugun anak beru tetaplah kita tugun anak beru. Jadi ketika uga kal pe kalimbubuta ndai mesrana aku nina, tetap nge kalimbubuta si hormati, si hargai, ia si suruh kundul tengah. Si kundul suruh ia kundul i bas amak bentar. Lo kari, ih, adah kalimbubu begah kal. Tah lo pas begah ia enggo me suruh saja ia jena. La ia bage. Budayanta la mengajarken si bage. Jadi bas ogenta ndai dehndu lumbungna ipegelangna guna pejore-jorena. La lit kersadan je, la lit ia si membagi. Nah, kita bas budayanta tetap kita membagi, saling menampati kita. Sada lebe budaya kalak Karo lit, engkap budaya aron. Mungkin tah kam pernah ngenda aron, tah lang, aku pe la kuangka. Tapi di zaman aku merenda lulus sekolah, aku merenda pernah aron. Jadi lit kami merenda aron e, lit kami, lit merenda lima, lit kami, lit telu kami dilaki, lit kami dua naberu. Bas zaman e aron. Jadi bas aron e aku nina, uga gegehna pe aku erdahin, labo tugunku e saja nca kubaba. Jadi artina misalna ndai tersat 2 meter kin ndai kita tugunta si pebersihi ku depan, labo si 2 meter saja ngenca si bersih seh ngasa depan. Seh depan kundul kita, la ia bage. Jadi, apa ia si lemah si sampati. Apa ia lemah si sampati. Jadi radu-radu seh ia kerina bage ia. Jadi labo istilahna ia. Adi si lemah ia, ia kan arah pudi. Adi aku si megegeh, aku si arah lebe. La ia bage. Gelarna tim sada aron, ia ras-ras, ersada ia. Si lemah isampatina bage ia. Jadi, enda ka pe man banta, karena budaya ninta ndai, sada lebe karena kita adalah tim sada aron. Kita pe jenda adalah tim sada aron. Terlebih bas kita runggun Cibur enda. Mari kita saling sampat-sampaten, kenda ia. Adi lit bas kam, lebih bas kam sampatindu si lemah. Labo istilahna mentingken penting, yang penting aku enggo selamat, la ia bage, si sampaten kita. Makana sidah nenda de jelas, i bas ayat 20 pe jelas itekanken kata Dibata, nina jenda, "O bodoh, i bas berngi enda kam arus mate, man ise nge kerina erta-erta si enggo pepulungindu e?" nina. Jadi ia kita kadang la kita sadar bahwa adi Tuhan ngatakenca, kerina hartandu e, kerina guna tadingken, nina, tadingken. Ketika kita nadingken harta ndai, man kai kap kerina harta ndai si ayak ndai, adi reh nina Dibata, gundari kam mate, man ise nge kerina harta-hartandu nina. Enda ia. Jadi, gelahna jelas ka man banta, mari ka dage sinen i bas Matius 6, janci sinen i bas Matius 6 ayat 19 seh ia 20. Matius 6 ayat 19, 20, begini nina kata Dibata. "Ola pepulung erta-erta i doni enda man bandu, sebab erta-erta doni banci ipan ngetnget, tembesin dingen itangko pinangko. Tapi pepulunglah erta-erta i Surga, sebab i Surga la banci ipan ngetnget, tembesin dingen itangko pinangko." Enda jelas banta. Adi harta si pepulung bas doni enda dehndu, ya, melala nge timbul jadi permasalahen. Melala enda timbul. Si enggo kalak bayak ia, ia enggo tabuhen ka asa deba kadang-kadang enggo darata. Ai, adi Cibubur situhuna labo lit min si bage, cara uga pe ia bayakna ia tetap, ya, sebab jena anak Tuhan kerina me bage ia. Waktuna mulih ku rumah, ku rumah. Serumah ersada ras keluarga bage ia. Tapi tentu si idah daratana si kalak bayak e, melala kang si lit sen e, melala kang ia. Ia la ia mulih-mulih, lanai atena keleng jabuna pe, melala e si idah e. Adi gujah ndai kan duit kerina, ndu pasti lit senna, adi la ersen kok ia banci. Istilah bahasana, main gujah ndai mula ia banci, adi lit senna. Pasti kalak ersen. Jadi lanai atena keleng jabuna. Adi di jabuna pe lanai ate bo keleng, uga nge kan atena keleng man Dibata, man Tuhan si mereken rezeki man bana. Enda enggo jelas lanai e, enggo jelas lanai. Enggo riahen kata kandu daratah daripada rumah. Tabuhen kasa enggo darat man daripada rumah. Enda ia. Nang di rumah dulu tabeh nalek man e. Serius. Rumah kulen kai pe, kulen ande tengah jabu ia, tabeh kerina geri ia. Jadi, cina ndai ijelasken man banta bahwa harta surgalah si pepulung. Adi harta surga si pepulung, uga ban carana kandu ia. Melala kita erban kiniulin. Melala kita mereken penampat man si kalak perlu man sampaten. I bas ayat 21, bagena me jadina nandangi kalak si pepulung kinibayaken man dirina jine, tapi la bayak ia dap-dapen Dibata. Jadi ndu adina bayak man dirina sendiri, tapi bayak man dagingna diri sendiri, dan ndu. Jadi ia me enda si terpuji, ia iangkat-angkat kalak, adi kalak bayak ge kap e. Kuja ia iangkat-angkat kalak, ih, nggo reh seninaku ndai, ya. Nggo reh ia, nggo reh ia nina. Jadi iangkat-angkat kalak ia. Jadi ia si terangkat. Jadi meriah ukurna erti ia iangkat-angkat kan lit senna nang ndu, lit senna ndu. Gua kan ndu banci kai kalak merhat ndeheri ia lit senna. Tapi ndu adina bayak kerna kata Dibata. Ketika lit bas kita, bage sieteh senina turangta ia kalak sakit, sidahi ia, si mereken penampat man bana, je maka tergejap man bana. Je malem atena ketika kita reh, ya paling tidak ya sibereken toto, sibereken dorongen semangat gelah enta adi kalak sakit ndai sibereken semangat gelah uga maka ia medan. Jadi ia bas si e ndu i jem. Kiniulin e kebayaken sibereken ban kita man bana e, i jem ia bas ngataken, "Bujur Tuhan," nina. Bage ia. Ketika kita nampati jelma si nterem bas kesusahen, la kap kataken ia, "Bujur senina," tapi ia ngatakenca, "Bujur, bujur Tuhan," nina. Sebab kai? Ia meyakini bahwa erteken gerakken Dibata maka lit jelma reh nandangi ia, ge. Sebabna adi aminkenna e kerina arah kata Dibata, pasti yakinkenna bahwa ketika lit jelma reh nandangi ia, ketika lit jelma reh nampati ia, enda kerina i bas penggeraken Tuhan. Tuhan nge nggerakkenca maka lit jelma reh ndahi ia. Jadi, man banta pe, enda ia bayak i adep-adepen Dibata ninta dade. Jadi, adi si enda banci silakoken, si enda i bas ogenta si pertama ndai, bas ogenta i bas kuan-kuanen dade. Jadi, dade jelas. Adi sirugiken nge kalak musil kandu lalap, enda la mungkin kita pebayak guna Dibata. Adi si enda silakoken i bas kerna ogenta ndai, bas kuan-kuanen ndai silakoken, e la mungkin Tuhan sipermuliaken. Baleng sigeser, merampus. E la kap mungkin e. Kalak musil ngadu pesega-sega, gua gia kita medundu. Jago gia kita ningan kalak musil pesega-sega. Jadi la mungkin adi si bage silakoken, la mungkin kita bayak adapen Dibata. Mungkin turang ras senina, kerna kata Dibata man banta, i bas kerna kebaktinta, kebaktin budaya ninta ndade. Si pertama ndai si kukataken ndade, kai pe si terjadi i bas jabunta, kai pe si terjadi, tetaplah kita ngerungguken arih-arih kita kerina. Bage pe, uga pe kita tetaplah bas kegeluhenta, bas budayanta, tetaplah kita saling simpati bagi kataku ndai. Adi lit teman kesusahen sisampati, seninanta sisampati, uga pe carana, bas jenda ndai kersadan alu ngeripe enta ndai, silakoken enda kerina. Sinen bas terakhir i bas kata invokasionta, kerina si la mehuli enda reh i bas manusia nari, janah e me erbahanca ia keliamen. Jadi artina, i bas ukur manusia nari nge reh sura-sura si jahat, si erbahanca manusia ndalanken lagu langkah si la mehuli. Salah sada e me merangap. Jadi, i bas ukur manusia nari nge reh sura-sura si jahat, si erbahanca manusia ndalanken lagu langkah si la mehuli. Lit sada cerita, enda mungkin cerita terakhir guna nutup kebaktinta i bas wari sendah. Jadi, cerita-cerita kalak jahat nge situhuna, tapi ula contohndu ya. Cerita-cerita kalak jahat. Kalak jahat e lit telu, telu kalak jahat e. Kebetulan sada mergana Karo-Karo, Karo-Karo e memang tehndu adi Karo-Karo me tehndu, i ja pe Karo-Karo e, ya, adi bereh ning kami ngeri ge lah. Nah, adi Karo-Karo ya, iba Karo-Karo ndu Karo-Karo kina lebe. Jadi Karo-Karo enda lit ia sada mergana, ya Karo-Karo ge lah, lupa lah kujelasken kal, adi la kusilap, sada mergana Barus enda ia Karo-Karo e. Ya, kadang ketika sada, temanna sada nari merga Tarigan. Tarigan e me kutehndu melala, pokokna cerita-cerita sebagai, ya, melala bas ia akal-akal, ya, akal si muli, akal si uga pe lit melala bage, gelar pe Tarigan me bage ia, melala akal-akal bas ia Tarigan e. Jadi teluna kalak enda ia melakukan kejahatan, situhuna jahat ia. Istilahna, ia nangko ia teluna. Rembang ia tangkona ndai bas sada apa, toko emas. Ia nangko toko emas. Kenca enggo ibuatna emas ndai, terteh. Lit kalak ngidahsa. Jadi iayak-ayak ia, kiam ia ku kurangen. Kiam ia ku kurangen, iayak-ayak kiam ia ku kurangen. Artina tapi ia selamat, teluna ia selamat. I bas kerangen ndu, ndekah enggo ayak-ayak ndai, enggo melehe ia. Lemben ia teluna. Reh nina, "Ih, gua ke kak ndue. Adi bas kerangen enda kita la man, tah mate kari kita jenda," nina. Bage me arih-arih teluna. Melala ka gia emas tanda adi man kita jenda, mate kita jenda, kai gunana nina. Ai lo bage, nina Karo-Karo enda man Tarigan. Kebetulan Tarigan anak beruna, kebetulan. Reh nina, "Ai lo bage Tarigan. Adi kam dehndu jenda labo lit kalak nandaisa. Tau kam ku tiga kam to. Tukur nakanta," nina. Rehna Tarigan ena, ia. Ertiken ia kalimbubu kal neruhsa. Ia lo dalihna bas ukurna ge. Jadi, sikap Tarigan ndai berkat me ku pasar. Jadi seh ia bas tiga ningku, idahsa warung makan, tukurna warung nakan ndai. Tukurna telu. Adi telu kari tukur, mberat cakak e man bebanku jo. Jadi dua sada, sadalah kupan, nina. Tapi kai kak si terjadi bas pikirenna si Tarigan ena ndai? Kak Tarigan nggo melala ka kin je akalna. Reh nina bagenda bas ukurna. Adi kutukur enda racun, kutama kari racun e bas nakan e, je kari kusuruh kari pan kalak ndai duana, je kari adi mate ia, emas ndai bangku sekalak nina. Bage kak bas ukurna. Jadi ia enggo mulai berpikir lanai baik e. Padahal ndai hasilna hasil curian nge. Nang ndai lanai hasil curian itu beda ka nge. Hasil curian. I bas hasil curian e pe lit denga berpikir ia untuk menipu. Untuk, ya, untuk merangap ndai istilahna, enggo lit e merangap e. Gelahna ngerangap ndai, gelahna bangku sekalak kari emas ndai tena. Tek sakap enggo emas e hasil curian ndai. Ai, bagelah kuban tena. Jadi tukurna ka me racun ndai. Enca dung ia man, tamana nakan ndai, nakan bungkus ndai, racuni, tamana bas racunna. Je kari pan kalak ndai duana. Bangku nari nge kari masah sekalak tena. Sebab bas hutan e, jadi la kalak ngidahsa bage. Reh ka Karo-Karo ndai pe bage ka ukurna. Ai lo bage senina. Kai seninana ka? Reh kari Tarigan ndai sidungi nina. Adi bage ndu kita nari kari bagi dua enda nina. Man kari ndu kan telu. Kita aja dua bagi dua. Sidungi kari Tarigan ndai nina. Ih. Reh ka nina Barus ena enggo payo. Puh, naka. Kaka esorna ka ia, ersada ka arihna si bage. Ai enggo pas kal e, enggo cocok kal bandu e nina. Enggo gua sioratken, sioratken. Bage me ceritana, dia isikapken Karo-Karo ndai ka me, gua kari anak ndai reh, jadi dung, bage. Jadi, si Tarigan ndai pe bage ka ukurna. Enggo me kari bangku kari sekalak emas ndai tena. Pan kalak ndai, Karo-Karo e kari kalimbubuku ndai duana nakan e. Enggo dung. Bage ka bas pikirenna. Jadi, ya, singkat cerita, reh me Tarigan ndai, babana nakan ndai. Enda Karo-Karo, senina, enda nakanta ndai, nina. Semangat kai berekensa. Bage kak ndu ia mbungkuk berekenna nakan ndai, jemit bas! Mis me istilahna ia lakokenna me si la mehuli man Tarigan ndai. Singkat cerita ia mate. Unikenna, tademkenna. Dungna man ia. Sikap ia kak nakan ndai, enggo cokop sikap sekali atena, man ia. Man ia, enggo kakakndu melehai, enggo ka ndai, enggo ka berlehaina. Nakan ndai ngulina nasi padang kakakndu, rumah makan sederhana kang itukurna. Jadi ndu, enggo tabeh kai. Mis kalah ia man, duana, sikap ka perban e, sap, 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 kerikan nakan ndai banna. Bas ukurna, enggo cocok senina, mas nai enggo banta duana, nina. Bage kam bas ukurna, bage, enggo, ia naring dua, enggo Tarigan ndai lanai lit. Kai singkat cerita kai? Duana kalak ndai kena racun. Kena racun duana. Engkai merangap ndai. Engkai artina merangap ndai. Jadi duana kai ia. Ia pe lewat duana. Jadi bage bas kegeluhenta enda kadang-kadang. Enggo sieteh si lakoken si la mehuli situhuna. Bas la mehuli e pe kita nggit denga kita melakoken si la mehuli e. Nungkun ngeri e. Sieteh nge dahinta enda labo payo e situhuna, sieteh nge labo payo e. Tapi bas si e pe, lit denga ka ukurta erban si la mehuli denga e. Anang ndu, si mehuli wajar lit ka si la mehuli wajar, tapi enda enggo lakoken si la mehuli pe, reh denga timbul ukurta melakoken si la mehuli. Enda me kusur kadang-kadang si terjadi bas kegeluhenta. Jadi enda hanya cerita nge, jadi ya, si bagenda ula ituri ge masuk ula tirundu ka, enda labo. Tapi enda me ia jadina. Si Tarigan pe la odat sa ia berpikir ndai maka ia kari ngaloken mas ndai sekalak, si Karo-Karo ndai pe berpikir hanya ia kari bagi dua, tapi kai terjadi duana? Sada pe labo ngalo. Bagi kata Dibata adi mate kam. Dung. Enda ia. Mungkin turang bas senina, i bas kebaktinta, i bas kata Dibata si peseh man banta i bas wari sendah, emkap kerna wari budaya. Jadi, i bas temanta, i bas meren, emkapen kerna bayak i adepen-adepen Dibata. Jadi, sipepulunglah harta, harta kerna surga, lakokenlah kegeluhenta alu mehuli, dalankenlah si mehuli i adepen Dibata, maka kerina kai si lakoken kita si mehuli e, enda menjadi modal kita guna nggeluh bayak kari i bas Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa si ringan bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, i bas kataNdu, i bas wari sendah, ipersingetindu kami, gelahna kami pe Tuhan, bayak i adep-adepenNdu. Nggeluh kami ngelakoken kegeluhen kami, tapi kerina i bas kerina perkuah ate Tuhan, maka kerina si ialoken kami, si lit bas kami, enda kerina i bas pemereNdu Tuhan. Iaminken kami kerina enda kerina Tuhan, enda kerina titipen si ibereken Tuhan man kami. Maka arah si e pe Tuhan, banci ka dalanken kegeluhen kami alu mehuli, banci kami saling sampat-sampaten sesama teman kami. Tuhan bujur, Tuhan, i bas kataNdu, i bas wari sendah, i bas gelarNdu Jesus, reh kami ertoto man baNdu. Amin. Turang ras senina, asa bancina, mari kita ras-ras kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta man Tuhan, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa, si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sekoliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si enggo nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemin dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Enggo kam banci kerina kundul. Seh kita nehken guna persembahenta. Kerna Kata Dibata, kerna persembahenta. Dibata enggo nuduhken orat nggeluh si mehuli, si erbahan kegeluhen doni jadi mehuli, guna nginget ras ngergaken kiniulin Dibata e. Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakna selaku makluk si rukur. Tepung si sehken persembahenta, mari radu ras kita rende, sirendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 272, sirendeken kari ayat si pemena. Ise kin kami enda, o Bapa, maka kami ngasup mere bandu? Labo ban gegeh kami, o Bapa, lako mere man bandu. Kai pe si lit i bas kami, o Bapa, e ka bekas pemerendu man kami. Enda sada bagin, Bapa, ipersembahken kami. Mari ertoto kita guna pertoton persembahen, bage pe ras sapata. Ras ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa si nahan bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas keleng atendu nandangi kami kerina. Maka i bas wari sendah pe, Tuhan, banci denga lakoken kami kebaktin kami guna muji gelarNdu. Terlebih, Tuhan, i bas wari sendah pe, Tuhan, enggo ka banci pepulung kami kerna kolekte guna persembahen kami. Pasu-pasu, Tuhan, persembahen enda, gelahna banci guna pepulangken beritaNdu si meriah. Terlebih, Tuhan, si tading pe i bas kami, Tuhan, pasu-pasu. Kamlah si ncukupi kerina keperlun kami jabu lepas jabu. Pasu-pasu kami kerina, Tuhan. Pasu-pasu pendahin kami. Pasu-pasu keluarga kami, jabu kami. Bage pe pasu-pasuNdu kerina anak-anak kami. Tuhan, tek kami, adi Tuhan si mbereken kecukupen man kami, maka kami la pernah kekurangen. Tuhan, bujur Tuhan bas si enda kerina. Tuhan Dibata, Bapa si nahan Kerajaan Surga, bage pe toto kami, Tuhan, kerna kegeluhen kami jabu lepas jabu i bas sada minggu enda. Kamlah, Tuhan, si ngarak-ngarak kerina kegeluhen kami. Pasu-pasu, Tuhan, kerina pendahin kami, baik si erdahin i bas kantor, bas swasta, bage pe ras si debanna kerina, si perjuma, si perminaga, bage pe si erdahin i bas kendan ras si debanna, Tuhan, pasu-pasu. Kamlah kerina si mbereken rejeki man kami kerina, Tuhan. Terlebih, Tuhan, kerna situasi si terjadi gundari. Emkap kerna terjadina kerna virus bas tengah-tengah ingan kami enda. I ja pe kami lako erdahin, Tuhan, Tuhan, jagai kami, gelah ula sempat kami terkena virus enda. Gelah banci kami terhindar, Tuhan. Gelah banci tetap kami i bas kejuah-juahen alu dem kesehaten i bas perkuah ate Tuhan. Jagai Tuhan kami bas tiap langkah kegeluhen kami. Bage pe man kerina anak-anak kami, si kuliah, si sekolah pe kerina Tuhan pasu-pasu. I bas masuki pelajaran mbaru pe bas tahun enda, Tuhan pasu-pasu kerina anak kami. Bereken Tuhan man bana kerina, Tuhan, tetap kepentaren, bage pe gelah ngasup ia beradaptasi i bas sekolahna si mbaru. Tuhan, kerina anak-anak kami bage pe pertumbuhenna, terlebih ban pergaulenna kerina si enggo remaja anak-anak kami, Tuhan pasu-pasu, gelah ula sempat anak-anak kami bergaul pergaulen si la mehuli, terlebih pergaulen bebas. Jaga kuasai anak-anak kami arah Roh KudusNdu, Tuhan, gelah ia pe tetap erkemalangen man Tuhan, tetap ia ngasup ndalanken bagi kai si nisura-surakenna, terlebih bagi kai si nisura-surakenNdu. Tuhan, pasu-pasu ras jagaindu anak-anak kami. Tuhan Dibata, Bapa si bas Kerajaan Surga, bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna pemulihen kesehaten, emkap man piga-piga turang senina kami, emkap man tigan Virginia, Tuhan. Nande Virginia bage pe anak kami Valeri. I ja, Tuhan, ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, i bas situasi kondisi si alamina piga-piga minggu si lewat. I ja, Tuhan, wari si ndai enggo banci ka ia mulih ku rumah. I bas kerina perbeben penakit si alamina pe, Tuhan, Tuhan tetap pasu-pasu. Bereken Tuhan tetap man bana kejuah-juahen, bereken tetap man bana kesehaten. Pasu-pasu kerna pemulihenna kerina teluna anak-anak duena, Tuhan. Gelah ia bas masa pemulihenna pe, Tuhan, reh ngasepna ia, reh sehatna ia. Tuhan, bage pe ertoto kami man turang senina kami, emkap nande Gebi Keliat sangana irawat i Medan. Tuhan, pasu-pasu ia, gelah ia pe, Tuhan, i bas masa pemulihen, i bas ia ngalami penakit pe, Tuhan, Tuhan pasu-pasu. Kerina usaha tambar pe si lakoken man bana, enda datken, pedas datken kemalemen ate, pedas si medan, pedas si sehat pe, Tuhan. Bage pe keluarga si ngkepkep anak ndu enda, emkap keluarga Bapa Gebi pe pasu-pasu, Tuhan. Gelah ia pe, Tuhan, tetap megegeh i bas ngalami situasi si gundari enda. Bage pe, Tuhan, ertoto ka kami man anak kami Jeanina beru Pinem. Enda pe, Tuhan, man anak kami enda, Tuhan, pasu-pasu. Berekenndu tetap gegeh man bana. Berekenndu tetap kesehatan si luar biasa man bana. Terlebih man keluarga, man orang tua, e pe pasu-pasundu. Gelah ia pe, Tuhan, ngalami situasi si bagenda situasina pe, Tuhan, ia ngasep ngatakenca bujur man Tuhan. Tek ia yakin ia adi Tuhan si erdahin, si Tuhan si njagai anak-anak e, Tuhan, tetap i bas perkuah atendu. Ngasep ia pe, Tuhan, ngatakenca bujur i bas gia ia i bas ngalami penderitaan, Tuhan. Tuhan, serahken kami dage kerina keluarga enda man tan Tuhan. Bage pe ertoto kami, Tuhan, ngataken bujur kami man bandu, man kerina turang senina kami, si enggo nehken bagin-bagin persepuluhenna i bas minggu enda. Bage pe pengataken bujurna, si enggo sehkenna ku tengah-tengah runggundu enda, Tuhan. Bage pe si enggo nehken janji iman, enda pe pasu-pasundu. Kerina anak-anakndu si enggo nehken kerina, Tuhan, pasu-pasu. Cukupkenndu kerina keperlunna, pasu-pasu kerina usaha si lakokenna, pendahin pe si lakokenna, bage pe pasu-pasu kerina jabuna ras anak-anakna. Gelah katawari pe, Tuhan, ia tetap meriah ukur, sebab ia tek Tuhan si njagaisa kerina. Bage pe, Tuhan, ertoto ka kami kerna man senina tulang kami si berulang tahun i bas bulan Agustus tanggal 24 seh tanggal 30 Agustus enda. Emkap man senina kami, Bapa Angel Tarigan, bage pe man Bapa Dame Kacaribu, bage pe man turang kami, nande kami, Nande Virginia, bage pe man Bapa Jordan Bangun. Kerina empat anak-anak ndu enda, Tuhan, si berulang tahun i bas minggu enda. Tuhan pasu-pasu, tetap Kam si mereken keriahen ukur i bas bertambahna umur si enggo berekenndu man bana. Reh dewasana ia, reh ngasepna ia ngataken bujur i bas ia bas dampar kegeluhenna. Reh meriah ukur ia katawari pe, Tuhan, sebab Tuhan tetap si njagai ia. Bage pe, Tuhan, ertoto ka kami kerna kegiatan kami i bas minggu enda, baik ser PJJ, bage pe kategorial kerina Mamre, Moria, bage pe Setun ras Permata. Kerina kegiatan-kegiatan Tuhan pasu-pasu, gelah banci lakoken kami i bas minggu enda alu mehuli, guna muji ras ngorati kata Tuhan. Bage pe, Tuhan, la kami erlupa ertoto man bangsa negara kami. Tuhan pasu-pasu, gelah kerina pemimpin kami, baik presiden terus ku pemerintahan paling terbawah, Tuhan pasu-pasu. Berekenndu tetap man bana kerna kepentaren, Tuhan, gelah ngasep ia mimpin bangsa kami alu mehuli. Terlebih karena situasi si terjadi bas virus si gundari terjadi pe, Tuhan, gelah Tuhan berekenndu man kepentaren man ahli-ahli kami kerina, gelah ngasep ia banci itemukenna virus si terbaik guna penanggulangan virus si terjadi enda. Datsa vaksin si mejuli, Tuhan, datsa vaksin si mehulina guna banci menangkal kerna virus si gundari enda pe, Tuhan. Terlebih man kerina senina turang kami si ja pe ia ringan si kena dampak virus si gundari enda, kerna vaksin enggo temuken, banci e nambari gelah banci kena pedas madan kerina pe, Tuhan. Tuhan, serahken kami dagena bangsa negara kami enda ras kerina pemimpin kami, bage pe ahli-ahli kerina Tuhan pasu-pasu, terlebih man kerina rumah sakit, dokter, perawat pe Tuhan pasu-pasu kerina ia. Gelah ia pe, Tuhan, i bas ia ndalanken dahinna, guna ngerawat pasien-pasien si kena kerna virus enda pe Tuhan, tetap ia ngasup ndalankenca, ermeriah ukur ia tetap Tuhan. Bage pe Tuhan tetap jagaindu ia, gelah ia pe tetap bas kejuah-juahen. Kerina keluargana pe Tuhan pasu-pasu kerina. Tuhan Dibata, Bapa si nahan Surga, enda me toto sembah kami ras doa syafaat kami, sehken kami bas wari sendah. Tek kami, Tuhan lebih ietehndu kai si aten pindo kami, maka Tuhanlah si merekenca kerinana. Tetap pengarapen kami, Tuhan, kejuah-juahen kesehatan kami, ipindoken kami man bandu. Tuhan, bujur i bas gelarNdu Yesus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Turang ras senina, saban senina, mari ka kita ras kerina tedis. Seh kita perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo itepa Dibata kegeluhen doni alu mehuli. IpekenanNa kita i bas orat nggeluh singkewatiten, erkawiten sada ras si debanna. O Tuhan, erpadan aku nggeluh i bas perukuren Kristus, si njaga kiniulin nggeluh si enggo iaturkenNdu. Dibata ngkuhi kita alu kepentaren, guna nuduhken orat nggeluh bagi Ia. Nggit nge kita nggeluh bagi biak Dibata si ngukurken si mehuli man doni enda? O Tuhan, erpadan aku nggeluh njaga dingen jadi usihen, nuduhken orat nggeluh si mehuli. Kupelimbarui me diringku, gelah reh pentarna aku ncibalken kekelengen nandangi temanku ras tinepandu si deban. Mari sipeteguhi perpadanta man Dibata, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 375, siendeken ayat 1 ras si peduaken. Bage ka pedah Tuhanta si keleng-kelengen. Bage ka pedah Tuhanta si sampat-sampaten. Mari ertoto kita pertoton si iajarken Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadiaken min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kumba kami. Ola min kami ibaba ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si dat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kekelengen ni Tuhan berkatlah ndalani geluhta si meherga i adep-adepen Dibata. Alu tetap nehken kekelengen dingen kehamaten nandangi kerina tinepaNa, e maka jadi gegehta, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita. Siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateNa ibahanNa. Amin. Senina ras turang, kebaktin Minggunta enggo erdalan alu mehuli, mari sikataken bujur man Tuhan i bas paksa teneng. Paksa teneng sibenaken. Amin. Selamat wari Minggu, Tuhan si masu-masu.